Ntawm no kuv yog Ntshab Si na, kuv lam thaub lus has tau ob peb zag ob peb tshooj video lawm ces hnub no kuv ho yuav lus has rau mej suav dlawg na, mas peb kuv vam hab ca sab tas has txug ntawm peb cov Moob nyob txhua lub teb chaws, mej cov noog hab cov nov cov pum tag nrho, kuv vam hab ca sab has tas hnub no yog vas thib 13 lub suav dlawg txuj kev noj kev haus nyob rau txhua lub teb chaws los mej zaam txim rau thaub hab nawb, mas kuv has rau mej suav dlawg has tas peb nyob lub teb chaws twg los peb yuav tau sib hlub sib paab, es peb yuav ua ib zoo ib haiv tuab neeg, mas kuv vam hab ca sab tas mej nov kuv cov lug no los mej yuav tsis xaav le caag. Yim mem aav no los peb tsis moog khaws peb teej peb tug, peb tsis moog ua peb le le, peb moog khaws luas tug khaws luas le nkaus xwb. Peb txhad ua tsis tau ib haiv neeg rua ib lub teb chaws los peb txhad tsis muaj ib daim aav luaj pua nrug luas nyob los mej noog kuv has na, kuv xaav has tas qhov nuav ntshe yuav yog lub ntuj rau txim rua peb ib zej tsoom Moob thoob lub qaab ntuj no. Vim has tas peb tsis txawj sib hlub es koj nyob lub teb chaws twg los koj thuam kuv, kuv nyob lub teb chaws twg los kuv thuam koj. Kwv tij los koj thuam kuv, kuv thuam koj, koj tsis hlub kuv, kuv tsis hlub koj. Muab has tas ces peb cov Moob rov qaab lug ua teeb meem rua peb xwb, tub tsis yog luas txhua lub teb chaws, tsis yog luas txhua haiv neeg ua rua peb ho, peb cov Moob rov qaab lug ua rua peb xwb. Peb rov lug has lug tsis zoo rua peb, peb rov lug tsim txom peb haiv tuab neeg xwb, tub tsis yog luas le. Tsis tas le los ua le kws kuv nov coob leej ntau tug txiv neej has, peb mus ua dlev lawv nqaj rua luas noj xwb, peb rov qaab lug, peb tub tsis paub has tas luas tus txuj tus ci sab, luas tig rov qaab muab peb roj rov kib peb txhaav xwb, muab peb roj rov qaab lug mus kib peb nqaj los peb tseem noj qos qeeg hab, es peb Moob txhad tsis vam meej nawb. Mas kuv has rua mej os, vim has tas peb Moob tus cwj pwm kws peb ua es peb tsis sib hlub ces tub tsis yog lub teb chaws twg le. Lub teb chaws twg peb Moob nyob los peb yeej coj tuab tug cwj pwm ntawd. Tij muaj los tij yeej tsis hlub kwv, kwv muaj los kwv yeej tsis hlub tij. Kwv ib nyuag ntse los kwv npaav yuav ua kom tij ntsawm nkaus, tij ib nyuag ntse los tij yuav ua kom kwv ntsawm nkaus xwb. Peb txuj kev cai ua dlaab ua qhua los ib tug thuam ib tug, koj ua koj zaaj kuv ua kuv zaaj, koj tas yog kuv tas tsis yog. Tus nplo ib tug los yuav muab txuj nyuag kaab lig kev cai ntawd coj lug ua sib caav sib tshe. Es nim yuav mus ntu ub ntu nuav mas nim tas koj yuav ua yaam nuav kuv yuav ua yaam nuav, yuav ua le nuav mas txhad zoo. Tej tub tej ki txom nyem tsis muaj nyaj los yuav ua kub ua ntaiv rua tej miv tub miv nyuas. Peb txuj kev, peb Moob lub neej ces peb mus ua rua kev plaub kev ntug rua txuj kev pluj kev tuag, txuj kev tshoob kev kug ces peb muab peb tej kev sib raug sib chim coj lug ua rua ob hom ntawd nkaus xwb. Peb tsis lug tsim khu peb Moob lub neej es yuav tsis lug tsim khu peb haiv tuab neeg hos. Peb mas rua xa thiv txuj kev kws tog tsis nyoo koj tuaj yuav kuv tub ces koj tuaj yuav kuv ntxhais ces kuv yuav ua plaub rua koj ntag. Kuv yuav ua kom koj ntsawm nkaus mas txhad taag. Kuv tuag nplo ib tug los kuv mus hu koj tuaj los koj tuaj ua plaub ua ntug rua kuv xwb, koj tsis tuaj paab kuv. Koj twb tsis paub has tas kuv lub kua muag lug lawm npaum le caag los koj tsis tuaj paab kuv hos, koj tig tuaj nrhav plaub nrhav ntug le ub le no. Yuav ib tug tub ib tug ntxhais los tub tsis tsaa tub tsaa ntxhais ua neej kom khov kho hos. Koj xa thiv yuav ua kom kuv ntsawm nkaus, koj xa thiv yuav yuav kuv nyaj kom tig tsaag nkaus. Koj twb tsis paub has tas qhov ntawd ua koj tej me tub me nyuam yuav moog tsis muaj lub neej. Es yog koj xyaa na, tog tub los yog luas xyaa, tog ntxhais los koj yog tus xyaa. Tsis tsim nyog peb Moob yuav zoo le nuav na. Naj nub nua los peb tseem ua quj qeeg hab. Huv lub teb chaws Nplog los yeej ua taag npaum, ntshaw ncaj ntshaw txaj ces muab tub muab kiv ua caub ua chim ua kev chim le ub le no, peb Moob txhad tsis vam meej na. Yog peb tsis qee lub sab nuav, peb coj tuab pwm le nuav xwb ces kuv xaav has tas peb txawm yuav teem tsawg tam los lub ntuj yeej tsis pub teb pub chaw rua peb, lub ntuj yeej yuav tsis pub ib daim aav rua peb ib sim neej le na. Yog peb tsis hloov peb lub sab pem, peb tsis hloov peb lub sab ntsuj sab ti, lub sab qa dlub, lub sab Nws no le ub le no ces yog peb tsis qee qhov nuav es peb tsis lug sib puag taub hau sib hlub ces kuv xaav has tas peb yuav ua npaum le caag los peb yeej yuav moog tsis txug qhov twg tias le ntawd ho. Qhov ib le no, qhov ob, yog peb mus caj nom caj tswv rua lub teb chaws twg los peb yeej tsis ncu peb haiv tuab neeg le. Yeej yog le kws thaub has, peb tsis ncu peb keeb peb kwm, tsis ncu peb teej peb tug le. Peb mus khaws luag le mas peb mas qhuas qaab qhuas tsau mas peb mus ua kom peb lub nab tsho puv xwb. Peb tsis yog yuav ua nom tswv rua peb haiv tuab neeg ho peb mus ua nom tswv rua luag kom peb tau ib thooj nyaj noj ib nub xaam ib nub xwb. Mas kuv has rua mej na, yog tas lub ntuj tub rau txim peb Moob npaum le nuav los peb tseem tsis hloov tag tag. Mas kuv has rua cov hluas na, cov nam laug kws tsis paub ntaub tsis paub ntawv, tsis paub kev txawj kev ntse, tsis paub sib hlub es khuais ua plaub ua ntug nyob teb chaws Nplog, koj khuais ua plaub rua kuv, khuais ua ntug rua koj twb yuav taag zuj zus moog. Mej cov hluas twb yuav sawv tuaj mas mej yuav tau hloov lub sab lub ntsws lug sib hlub. Koj hlub kuv, kuv hlub koj. Peb lub nyuag xeem no tes yog xeem sib yuav, kom peb zoo sib yuav, lub ntuj tsim lug kom peb muaj lub nyuag xeem es peb zoo sib yuav xwb. Yog has tas peb tseem tsis siv lub xeem, peb tsis muaj lub nyuag xeem ntawd tes peb yuav zoo nkaus tej nam tsaj es txwm caij phuv tes koj phuv kuv le, kuv phuv koj le, ua dlaus ua dlig tes peb tsis muaj cai no na, peb tsis muaj ib txuj cai nyob huv lub nplaj teb no hlo le. Lub ntuj txhaj tsim lub xeem rua peb es peb lug sib yuav xwb. Es tsis txhob has tas koj xeem kuv xeem, koj paab kuv pawg, es yuav tsaa ib tug nyuag tub txawj tub ntse los koj paab tsaa koj, kuv paab tsaa kuv, koj xeem tsaa koj, kuv xeem tsaa kuv. Yog peb coj le nuav tes kuv xaav has tas peb tseem yuav muaj kev txaug kev txhum lawm ob peb tam tom ntej nuav na. Mas kuv has le nuav rua peb ib zej tsoom Moob tag nrho xwb. Yog mej nov kuv hu, mej nov kuv has lawm los mej tsis txhob tu sab tas yog vim le caag kuv yuav has rua mej cov tub txawj tub ntse, has rua mej cov hluas tam sim lug rua tam 21 no, kws mej tseem sam sim yuav khu Moob lub neej, tseem sam sim yuav ua kom mej lub suab lub npe nrov. Es yog mej tseem cai paab cai pawg, mej tseem cai xeem hab mej tseem yuav has koj xeem kuv xeem, es mej yuav has le ntawd no tes kuv xaav has tas mej ua los yeej yuav tsis moog txug qhov twg. Luag lwm teb chaws, luag lwm haiv neeg luag yuav saib mej zoo nkaus le tej tsaj. Ua le kws Zeej Xeeb has, es yog Moob Yaj yuav lug dlha ua nom tes Moob Yaj cov nyuag kwv tij pov rua Moob Yaj xwb. Moob Xyooj lug dlha ua nom tes Moob Xyooj cov nyuag kwv tij lug pov rua Moob Xyooj xwb. Moob Vaj lug ua nom ua tswv tes Moob Vaj yuav lug pov rua Moob Vaj cov xwb. Peb coj lub nyuag sab zoo le nuav peb yuav ua le caag vam meej taug? Es peb yuav tsum has tas yog lub npe Moob, yog tug Moob lawm tes txawm yog xeem twg, paab twg, tub ruaj tub ntseg los peb yuav tau sib paab tag tag na. Kuv has rua mej cov hluas tam sim no na, kuv muab xaav lawm, cov peb Moob xob moog has lus kws tas koj yog xiab nom kuv yog xiab tswv, es kuv yuav lug ua koj yog xiab huab tais kuv yog xiab nom tes kuv yuav lug sawv. Lub tam neej no lub tswv ntuj yeej yuav lug ua peb Moob nplaj teb. Tus tub nroj tub ntsuag nyob tom tej qab ke xwb los nwg txuj moo txug tes nwg txhaj yuav lug ua tau ib tug nom lug kaav peb Moob. Muab has rua tus tub Keeb Yaj tid na, nwg yog ib tug tub nroj tub ntsuag hab lais raws le kuv paub na. Es zaum no nwg rua lug sawv tau ua ib lub tug qauv zoo rua peb cov Moob thoob plawg lub qaab ntuj no. Mas mej cov kws yog tub nom tub tswv los mej tsis txhob xaav tas o kuv yog tub nom tub tswv lawm tes kuv txhaj muaj cai ua, tsis yog le mej has na. Peb ua nom ua tswv kaav peb ib haiv tuab neeg yuav tsum yog lub ntuj pum zoo, peb txuj koob txuj moo txug mas peb txhaj le yuav lug ua tau na. Tsis tas le los ntawd tas nas luag kev luag cov kws tshawb txuj kev tuab neeg lub neej rua lub nplaj teb no luag cov kws, peb xav le luag cov a caas lauj, luag cov kws Nplog has tas a caas luag thiv npas las luag cov kws luag txawj lug tshawb lug txug tuab neeg lub neej. Yog tus tub nroj tub ntsuag kws nws tsis muaj suab muaj npe es leej twg tsis nav thwm hlo le tus ntawd txhaj yuav lug coj tau Moob na. Uas yog tus neeg kws nws muaj suab muaj npe es nws nim khav theeb es nws tas nws yog tub nom tub tswv, mas suav dlawg yuav tau hawm nws. Los huv nws txuj koob txuj moo nws tub tsis sawm na, nws txuj koob txuj moo tub tsis txug na, ces nws yeej yuav tsis tau lug ua nom ua tswv kaav ib haiv tuab neeg na. Luag yeej paub has tas yog nws tau ces nws khuai yog tub nom tub tswv ces nws yeej tsis muaj txuj kev hlub cov neeg txom nyem, nws yeej tsis muaj kev hlub cov tuab neeg nws haiv tuab neeg hlo li. Mas kuv has rau mej na, tas 21 no rau tod, luag tsis xaiv cov, nws no yog tub nom tub tswv tsis tau ua lawm na, nws tag kab nuv nws yeej tsis tau ua lawm. Mej saib os, yuav yog cov tub ntoj tub ntsuag, cov tub ploj tub pluag tub txom nyem, txhais yuav lug sawv taug lug tsav Moob na. Ho yog has tas cov tub ntoj tub ntsuag txhais li yuav lug has, es mej tsis txhob xaav has tas nws yog ib tug tub ntoj tub ntsuag lawm ces nws ua tsis tau. Mej puas paub has tas tej zag nws txuj moo sau ntuj lug, lub ntuj yeej muab lawm, nws muaj txuj moo lawm, nws yuav lug ua tau, nws yuav lug kaav tau. Es mej yeej tsis ntseeg has tas tus ntawd yog ib tug tub txom nyem, ib tug tub ntoj tub ntsuag tes yuav lug tuav tsis tau Moob no kuv. Qhov nuav mas kuv has rau mej cov hluas na, cov nam laug tes suav hnub suav hmo tuag zuj zus moog lawm, kuv yuav tsis has, tab sis kuv has rau mej cov hluas kws lug rau tas 21 no rau tod na, mej yuav tau sib hlub, koj nav thwm kuv, kuv nav thwm koj, tsis txhob has tas ua tus ntawd yog tub ntsuag lawm tes peb tsis nav thwm, txhob xaav le ntawd na. Mas mej yuav tsum tau sib hlub, qhov ib yog, qhov ob yog qhov nuav, qhov peb yog qhov kws peb tsis txhob muab lub xeem coj lug moog sib cais peb tsoom Moob. Peb tsis txhob muab tub nom tub tswv lug cais peb cov Moob, tsis txhob muab kaab lig kev cai coj lug cais peb cov Moob kom peb tau kev tu sab, tau kev sib ntxaug sib ntxub na. Txawm yog leej twg lug sawv los yog lub ntuj pum zoo lawm tes, txawm nws yog ib tug tub ntoj tub ntsuag nyob ntawm qhov tshauv xwb los lub ntuj pum zoo lawm tes ca nws lug coj Moob no na, lug coj kom Moob caj ib haiv tuab neeg no na. Uas yog tas peb yuav zoo li yav tag es, qhov nuav kuv has mas txhua xeem yuav tsis txhob tu sab os, txhob chim na. Kev xam zoo li yav tag na, Moob Vaj yog nom tswv tes Moob Vaj yuav tuav rawv has tas Moob Vaj yog nom yog tswv xwb. Ces Moob Vaj txawm tsis muaj ib tug tub txawg tub ntse los Moob Vaj yuav lug tuav Moob los Moob Vaj yeej tuav tsis tau na. Moob Yaj has tas Moob Yaj yog tus ntse, es Moob Yaj yog khuai yog nom yog tswv tes Moob Yaj yuav lug tuav los lub ntuj twb tsis pum zoo ne, lub ntuj twb tsis muab koob muab moov rau nws tes nws yeej tuav tsis tau ne. Yog Moob Thoj lug txawj lug ntse los Moob Thoj has tas, Moob Thoj mus yog xiab nom xiab tswv, khuai yog nom yog tswv tes Moob Thoj yuav lug tuav los lub ntuj tsis pum zoo tes Moob Thoj yeej tuav tsis tau na. Ho yog has tas txhua txhua xeem, peb Moob mas tshaj 18 xeem os. Lub lug kws 18 xeem no mas peb lam taab xwb na, tag tag peb Moob muaj tshaj 18 xeem rau sau no na. Mas kuv has rau peb ib zej tsoom Moob thoob plawg lub qaab ntuj no has tas, ca lub ntuj pum zoo, lub ntuj pum zoo mas peb txhais yuav nrug luag muaj aav na. Ho yog has tas lub ntuj tsis pum zoo tes tsev peb tsoo ntag, peb txawm yuav tsoo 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 peb tuag taag los lub ntuj tsis pum zoo tes peb ua tsis raws li lub ntuj pum zoo, lub ntuj muab koob muab moov lug tes tsev peb tsoo na, peb yuav tsoo npaum le caag los yeej tsis tau noj. Tsis tas li los peb yuav tau qee peb lub sab nqaim nqaim, peb yuav tau qee lub sab kws ntshaw ntshaw nyaj es tsuav peb pum nyaj lawm tes peb yeej tsis hlub peb haiv tuab neeg li. Tsuav peb pum nyaj lawm tes peb saib peb haiv tuab neeg tes zoo li kws tej nam khib nyaib tom tej kev. Ncaj kuv los kuv qos ncaws taw rau, ncaj koj los koj xuas kuv taw xeeb nkag rau nram qab ke. Peb coj li nuav tes txawm yuav tsis tsawg tas los peb yuav tsis zoo na cov hluas na. Mas qhov nuav kuv has rau cov hluas kws tseem yuav tsim khu Moob lub neej lawm yav tom ntej xwb. Cov nam laug tes suav hnub suav hmo tuag moog taag lawm xwb. Zoo li tej nam khoom es noj taag ka nuv lawm tes yeej yuav taag moog xwb. Es tsis txhob xaav has tas, kuv yog cov nam laug nraub ntawd kuv tsis paub, lug kuv txawj tsis taag, dlaab tsi los kuv tsis paub, txaus los kuv yuav mus txeeb kom tau, kuv yuav ua kom kuv sawv. Lub ntuj tsis pum zoo tes tseev ua na, txawm yuav ua npaum le caag los yeej yuav moog tsis tau txug qhov twg os peb cov Moob na. Mas wb ob nam txiv wb lug has ob tshooj video no yeej nyaav zog rau peb cov Moob lawm los txhob xaav le caag, txhob tu sab. Tsis txhob xaav has tas has le nuav tes nim cuab tsoos rau ib paab ib pawg, tsis txhob xaav le ntawd os. Qhov nuav kuv yog Ntshaab Si na, kuv tsuas has cuab tsoos rau cov hluas kws tam sim no yuav khu Moob lub neej moog lawm yav tom ntej. Es nws tsis hais xeem twg, Tsis has Hmoob dlawb Hmoob leeg, tsis has xeem twg li, leej twg lug ua tau los ca ua, leej twg lug tuav tau los ca tuav. Tsis xav has tas o, kuv yog siab nom tes kuv yuav ruam npaum nkaus nam npua los ca kuv lug coj. Koj yog siab tswv tes koj yuav ruam npaum nkaus nam npua los ca koj coj. Tsis yog li ntawd. Tus ntawd yog tub ntxoj tub ntsuag nyob ntawm qhov tshauv xwb los yog lub ntuj pum zoo lawm tes ca nws lug coj Moob no na. Coj Moob txhaj yuav caj ib haiv os. Mas kuv has li nuav rua peb cov Moob thoob plawg rua lub qaab ntuj no. Peb Moob tes zoo nkaus cov nam nroj nyoob hoom na, cua ntsawj tes muab ntsawj ib lub mus poob rua ib teb chaws tes, mus poob rua lub teb chaws twg tes mus caj ib tsob rua ntawd ces ua ib co rua ntawd ua no xwb no. Peb Moob zoo li ntawd xwb. Ho luag lwm teb chaws mej sim saib mas, luag moog rua txhua lub teb chaws los yog luag moog ua laag ua luam xwb, luag twb tsis moog ua haiv tuab neeg ntawd lub teb chaws ntawd. Luag moog ua laag ua luam, luag khwv noj khwv haus xwb, luag twb tsis has tas kuv poob lub teb chaws hov tes kuv moog ua luag tuab neeg. Moog nyob ntev naj ntau xyoo, ntau ntau txheej ntau tam lug lawm, yug miv tub miv nyuas rua luag lub teb chaws es txhaj ua tau luag haiv tuab neeg. Los lub npe has tas ua luag haiv tuab neeg los cov roj cov ntshaav cov nqaj cov tawv tseem yog Moob no na. Nws yeej yuav ua tsis tau luag li os, nws yeej yog Moob li. Nws txawm yuav moog hloov lug lug hloov ris hloov tsho taag los nws cov roj ntshaav huv yeej yog Moob li no na. Mas kuv has li nuav rua mej, es wb ob nam txiv wb txawm has lug puav lug sab rua peb ib zej tsoom Moob thoob lub qaab ntuj no los mej zaam txim, mej zaam txim rua wb. Es mej tsis xob has tas wb has li nuav lawm tes yog wb tawm tsaam mej cov tub txawg tub ntse, los yog wb tawm tsaam cov kws qub nom qub tswv, los wb tawm tsaam cov siab nom siab tswv. Mej tsis xob xaav li nuav na, mej ua tub zoo sab xaav rau ncoo sab sab lug xaav saib puas yog li wb has na. Vim has tas naj nub no peb Moob nyob lub teb chaws twg los peb mus ntshaw luag nyaj, luag muab me me nyaj lug pleev peb qhov muag tes peb tawm tsaam peb haiv tuab neeg ntag. Peb yug tau tub tau ntxhais los peb mus yuav luag lwm haiv neeg peb twb has tsis tau ne. Yuav peb cov Moob mas peb ua kub ua ntaiv ua plaub ua ntug ntag. Koj yuav ua kom kuv ntsaws nkaus kuv ua kom koj ntsaws nkaus. Tab sis yog tus mab tus suav no tes peb ho ua tsis tau dlaab tsi li, peb ho yuav nyo hau rua luag. Mas kuv xaav has tas peb yuav tau xaav qhov nuav zoo zoo, peb yuav tau tig rov qaab lug xaav peb tus kheej saib peb yog ua li caag lawm. Es peb Moob nyob lub teb chaws twg los ua luag tauj luag qhev xwb, mus khwv rua luag noj, luag muab me me rua kom peb xob tuag tshaib tes peb tub qhuas qhuas tas luag hlub peb lawm, luag nyam peb lawm, tab sis mas peb ua tub zoo tshawb tub tub ces luag yeej tsis hlub peb na. Yog luag hlub peb ces peb yuav tsis zoo li ntawd, luag yeej tsis hlub peb es peb txom txom nyem, mas peb yuav tau tig rov lug hlub peb lub zej tsoom Moob. Tsis xob has tas koj yog kuv xeem, kuv nyag yog nyag xeem tes nyag yuav hu nyag xeem rua kuv xub ndlag, txhob ua li na. Mas tom ntej no moog, yog mej cov hluas lug coj, mej coj li kuv has no, es mej tsis txhob cais pab cais pawg, tsis txhob cais xeem, los tsis txhob has tas kuv txawj ntse kuv kawm ntawv sab sab tes kuv txhaj qualify ua nom, tsis yog li mej has na. Lub ntuj pum zoo, mej txawj ntse npaum twg los lub ntuj tsis pum zoo ces mej yuav ua tsis tau ib tug nom lug kaav ib haiv tuab neeg. Muab piv has tas muab li kws nws nuav, nam Thuaj ntawd na, peb tus nam president Thuaj ntawd na, suav dlawg mas tawm tsaam tau zaj tau zus mas, Amelikas muaj ntau phaav li ntawd es tawm tsaam tau zaj tau zus los yog lub ntuj pum zoo rua nwg lawm ne, ces leej twg yuav has npaum li caag los yeej yuav has tsis tau na. Vim nwg yog ib tug neeg, nwg yog ib tug tuab neeg muaj nyaj muaj txaj tsis taag le los, nwg tsis tau khuai lug ua nom ua tswv los nwg yeej lug coj tau nwg lub teb lub chaw, lug coj tau laj mej pej xeem taag nrho. Es leej twg yuav tawm tsaam npaum le caag los nwg ua sab luj sab ntev, nwg tsis cais ib paab ib pawg twg ne. Es txuj cai twg nwg paub tas siv tau los nwg ua kag, txuj cai twg nwg paub tas siv tsis tau los nwg yeej tsis pub siv no ne. Mas ua nom ua tswv mas yuav tau sab luj le ntawd no. Tsis xob has tas tus ntawd yog tub ntxhaj tub ntsuag tes nwg lug ua nom ua tswv tes kuv yuav has sab has qeg rua nwg, kuv yuav ua phem rua nwg. Peb Moob tseg tus cwj pwm nuav na. Mas kuv paub has tas has txug tus tub Keeb Yaaj ntawd, nwg tau nom tau tswv huv Thaib teb los Muaj ib nrab tseem tshev nws na, muaj ib nrab tseem cas nws tsis yog, nws tsis yog ib tug tuab neeg zoo, muaj ib nrab tseem tawm tsam nws hab no na. Mas kuv has rau mej na, vim has tas nws txawm yog ib tug tub nroj tub ntsuag los nws muaj lub sab zoo, lub sab dlawb sab zoo, lub ntuj yeej muaj koob muaj hmoov rau nws. Nws yeej sawm lug ua nom ua tswv, nws txhaj le lug ua tau nom tswv tuav cov Hmoob Thaib nyob rau teb chaws Thaib ntawd ne. Tsis tas li los yeej yog li kws Thaub has, nws twb tsis txaj muag rau nws tus kheej tas nws yog Hmoob na, nws tseem muaj pev xwm hnav nws roog nws tsho, nws tseem muaj pev xwm hnav nws teej nws tug mus sau rau luag tej nom tej tswv Thaib. Cov nom cov tswv mas luag yeej tsis has li cas, luag yeej yuav tsis thuam, tab sis cov pej xeem Thaib na, puab tseem thuam tas li ub li no los nws yeej tsis khe txug na, vim nws yog haiv neeg ntawd na, nws yog roj yog ntshaav ntawd na, nws yog nws roj nws ntshaav lawm ces nws yeej tsis txaj muag rau nws tus kheej, nws yeej tsis txaj muag rau nws qhov nws ua ntawd no na. Mas peb cov Hmoob mas peb yuav tau kawm tus tub Keeb Yaj ntawd, thaum peb lug tau ib tug nom ib tug tswv los peb yuav tau muab peb teej peb tug lug sau ntawm peb lub cev kom luag paub tas peb yog haiv neeg ntawd. Peb yog haiv neeg ntawd peb muaj roog muaj tsho, peb yeej muaj ris muaj tsho, muaj teej muaj tug hab. Es peb yuav tau ua li ntawd. Raws li peb cov Hmoob mus ua nom ua tswv txhua lub teb chaws mas mus hnav luag tug mas nim qhuas qab qhuas rau li kws Thaub has ntawd na. Nim qhuas tas kuv tau ib tug nom tswv los kuv twb tsis hnav thwm kuv haiv tuab neeg, kuv twb tsis hnav thwm kuv caj kuv ceg kuv xiab kuv xais. Es kuv mus hnav thwm luag li, kuv nim mus hnav ris tsho mas cob xub ntxag kom luag qhuas kuv no kuv huv luag lub sab luag yeej qhuas, ntawm lub qhov ncauj mas luag yeej qhuas qhuas mej kawg na. Tab sis huv luag lub sab luag yeej yuav has tas, ua cas ib haiv tuab neeg coob npaum no tsis muaj ib yam kws yog nws teej nws tug, tsis muaj ib yam kws yuav yog nws qhov tshawm los yog nws xiab xais li. Nws twb sau tsis tau ib yam li ntawd tawm rau peb ntawd. Nws ua nom ua tswv los nws ua kom nws tau nyaj noj xwb, nws tsis yog yuav ua rau nws haiv tuab neeg. Nws ua kom nws tau nyaj puv nws lub hnab es nws plab rau xwb, nws tsis yog ua nom ua tswv rau txhua lub teb chaws los txhua haiv neeg. Sawv cev tag nrho lub qab ntuj no, peb zej tsoom Hmoob thoob lub qab ntuj no, nws tsis yog ua li ntawd na. Yeej yog li Thaub has, tam sim no kuv ob nam txiv wb mam muab ua tuab zoo sai. Peb cov Hmoob tuaj txug teb chaws Amelikas no tau nom tau tswv coob coob tug los yeej tsis muaj ib tug yuav sau ib dlaim khaub dlua los ib dlaim ris tsho los ib lub ris los ib lub tsho tas qhov nuav yog Hmoob tug, qhov nuav kuv yog nom tswv tab sis kuv yog Hmoob na, kuv tsis yog leej twg, kuv yog Hmoob, kuv roj ntsha yog Hmoob. Yeej tsis muaj ib tug li na. Nws ntshai tsam nws lub kab paus tsis puv ces nws ua rau kom nws lub kab paus puv, nws tab kom nws tau noj tau haus xwb no na. Tau peb tuaj txug lub teb chaws no, peb muaj kev phem kev tsis zoo ntau ntau, cov kws ua lub neej txug tos sib nrauj sib tso. Peb cov neeg kws luag ua nom ua tswv yeej tsis coj peb haiv tuab neeg na. Nws luag ua kom nws tau nom tau tswv tau nyaj rau nws lub hnab kom txaus xwb, nws tsis yog yuav lug coj peb haiv tuab neeg os. Mas kuv yeej yog li kws Thaub has, kuv yeej qhuas tus tub Keeb Yaj ntawd na. Tam sim no thoob plaws rau lub qab ntuj no peb Hmoob coob npaum no, tuab tus tub Keeb Yaj ntawd txhaj le ua tau qhov yog xwb na. Mas kuv xaav has tas peb tsis pum Tswv Ntuj los ntshe Tswv Ntuj yeej zoo sab kawg nkaus has tas Tswv Ntuj lug ua tau tus tub Keeb Yaj tub nroj tub ntsuag ntawd, nws yog tus lug ua tau ib qho qauv zoo tshaj plaws rau peb Hmoob kom lub ntuj los ntshe yeej zoo sab. Tsis yog peb nplaj teb tuab neeg zoo sab xwb, ntshe lub ntuj los yeej zoo sab tag nrho li na. Mas kuv has li no rau peb cov Hmoob nyob thoob plaws rau lub qab ntuj no, mej yuav hnov cov lug no xwb xwb li. Mas mej cov kws mej txawj mej ntse, mej yuav tau ua tuab zoo muab xaav, yeej yog li tub Keeb Yaj qhov ntawd lawm na. Yog mej yuav lug ua tau ib tug nom tswv lug kav mej haiv tuab neeg tas, mej yog Hmoob tag tag es mej roj ntsha yog Hmoob tag, mej hlub Hmoob tes mej yuav lug sau mej teej mej tug qha luag na. Uas yog tas mej yuav lug ua kom mej lub hnab tsho puv, mej tau nyaj noj xwb, mej tsis khe txug Hmoob no tes mej tsis ua los ca li na, qhov ntawd ca li os. Mej ua tag kom mej tau noj haus noj txaus tes mej tub mej kiv, mej xeeb luj xeeb laam tom qaab txawm tsis tau suab tau npe los kav lam tsuav mej lub hnab tsho puv es mej qhov puj me nyuam tau noj xwb tes ca li na. Mas kuv has li nuav rau mej. Es txawm mej hnov wb ob nam txiv ho has tau lus puav, Ho le caag los mej zaam txim pub os, qhov has tas wb muab xav npaum le caag los mej tau nom tau tswv txhua txhua lub teb chaws, txhua txhua qhov los mej mus naav luag tug na. Mej tub has tsis tau mej lu lug lawm na. Mej mus naav luag teej luag tug mus ua luag le ces mej lu lug mej tub has tsis tau na. Es mej tub tsis paub has tas mej lu lug Moob yog has le caag mej tub has tsis tau ne. Tus tub Keeb Yaj no nws lug ua le ntawd, lug Moob los nws yeej paub, lug Thaib los nws yeej keej ne. Es peb cov Moob yog cov kws paub txhua txhua lub teb chaws cov lug, paub txhua txhua haiv tuab neeg cov lug los peb yuav tau paub peb le hab, peb yuav tau khaws peb tug ko tas peb muaj ib co lug, muaj ib co ris tsho, muaj ib co kaab lig kev cai lug ntawm peb cov Moob hab no as. Es ua cas peb ho tsis ua le? Es peb ho yuav xaav has tas peb ua le tes tsam luag thuam peb no. Kuv yeej tsis ntshai tas kuv yog Moob na, kuv yeej tsis, luag yuav thuam los luag thuam luag na. Peb txhua tus nyob huv dlaim av luaj pua no yog ntuj tsim na, yog tswv ntuj tsim suav dlawg lug na. Es mej tseem ho rov qab txaj muag mej tus kheej, txaj muag rau mej teej mej tug no es mej yuav lug sawv cev ua nom ua tswv dlaab tsi? Txhua txhua tus neeg lug ua nom tswv rau qab ntuj no rua txhua lub teb chaws tes yog ua kom tau nyiaj noj xwb na, tsis yog ua kom muaj haiv os, tsis yog ua kom nws muaj teej muaj tug, muaj haiv has tas nws haiv tuab neeg hu le ntawd, nws haiv tuab neeg coj tus kev lig kev cai le ntawd, coj tus cwj pwm zoo le ntawd, nws yeej tsis yog ua qhov nuav na. Nws ua kom nws nyaj puv nws nab es nws tau noj xwb, nws yeej tsis yog yuav ua rau leej twg no na. Mas kuv has rau mej os, tsis yog tas kuv has le nuav rau mej es kuv tsis muaj tub muaj ki na. Tub ntxhais los kuv yeej muaj, kuv yeej naj nub has rau kuv tej tub tej ntxhais has tas, yog mej kawm ntaub kawm ntawv sab npaum twg, mej yuav lug ua nom ua tswv los yog mej tsis hlub mej haiv tuab neeg ces kuv xaav has tas mej ua kom mej tau noj xwb os, mej yeej coj tsis tau peb ib haiv Moob thoob lub qab ntuj nuav na, mej yeej coj tsis tau hlo le. Yog has tas mej txawm txawj ntse tsis heev los, yog mej hlub mej haiv tuab neeg ces kuv xaav has tas nyaj mej tseem yuav muaj txuj kev moog na. Ho yog tas mej txawj ntse los mej tsis hlub mej haiv tuab neeg, mej tsis hlub mej caaj mej ceg los tsis hlub mej xiab mej xaim Moob ces kuv xaav tas mej kawm sab npaum twg los kawm kom mej tau noj xwb os, mej yeej tsis ua tsis tau ib tug nom Moob yuav lug kav Moob thoob plaws qab ntuj nuav na. Mas kuv has rau mej le nuav es mej txawm hnov kuv has le caag los mej tsis txhob tu sab tsis txhob xaav le caag. Ces kuv has rau mej na, ntau ntau zag thaub kuj lug has tej yaam dlaab tsi lug txug ntawm peb cov Moob Leeg lawm los mej txhob tu sab os, rau qhov tas thaub thaub has le los Xaiv Kaub yeej tshev tshev peb cov Moob Leeg, ces thaub txhad le lug has zaaj puas viav daum txug peb mej cov Moob Dlawb los txhob tu sab na, lug nyuag lug ces peb tsuas has le ntawd los Moob Dlawb los yeej tsis dlawb, Moob Leeg los yeej muaj leeg ib yaam, Moob Dlawb los yeej muaj leeg ib yaam, Moob Ntsuab los yeej tsis ntsuab, Moob Dlawb los yeej tsis dlawb, zoo ib yaam nkaus xwb. Tsuas yog lub nyuag npe es pauv le ub le nuav nkaus es koj yog Moob qab teb kuv yog Moob qaum teb, tsuas yog le ntawd xwb. Peb tsis txhob muab lub nyuag npe ntawd coj lug sib cais peb cov Moob, es peb tsis txhob muab lub nyuag npe ntawd coj lug cais le kws Xaiv Kaub tshev peb cov Moob Leeg. Mas vim tas Xaiv Kaub yog ib tug nam neeg tsis paub taab, ib nam neeg xiam hlwb, ib tug nam neeg laug neeg tsis paub taab tes toob nws txhaj has lawm los kuv xaav tas tom ntej no peb cov hluas kws yuav lug sawv coj Moob kom peb tsis txhob cais le ntawd, peb txhob ua le ntawd, es peb Moob txhaj yuav nrug luag zoo na. Peb cov Moob Leeg txawm ruam ruam los tus tub Keeb Yaj nyob Thaib teb los nws kuj yog Moob Leeg. Xws li Tawj Foom Hawj puab nyob teb chaws no puab kuj yog Moob Leeg ib yaam hab. Puab kuj lug ua nom ua tswv los puab kuj yuav tsis yuav cuab coos cov Moob Dlawb le kws Xaiv Kaub cuab coos peb cov Moob Leeg no na. Mas qhov ntawd mas kuv has le nuav rau mej, yog mej leej twg hnov lawm los wb ob nam txiv wb lug has ob zooj video no rau mej los mej vaam hab ca sab tas muaj qee lug yuav hum mej sab, muaj qee qhov yuav hum mej ntsws hab na. Mas mej suav dlawg yuav tau comment rau wb qhov, es wb yuav lug has rau peb cov Moob kom txawj sib hlub. Wb tsis cais paab cais pawg los wb tsis has Moob Dlawb Moob Leeg, tsuas yog has tas cov nam Moob Dlawb xiam hlwb os txhaj le has le ub le nuav los peb cov peb tsis has le ntawd. Cov tuab neeg meej pem yeej yuav tsis has na. Cov tuab neeg tsis has, nws has ntawd yog cov nam neeg tsis meej pem txhaj has xwb os, mas mej hnov kuv cov lug nuav lawm los mej ho zoo sab hab, es mej tsis txhob tu sab na. Mas peb Moob yuav tau lug ncu peb teej peb tug mas peb txhaj yuav caj taug ib haiv. Kuv has ib qho le nuav taag, kuv has qhov nuav taag lawm kuv tsuas yuav has ib nyuag nqe rua mej has tas, yog mej cov hluas mej tsis paub txug keeb kwm, mej cov hluas mej tsis paub txug tuab neeg txuj kev ua neej, tam sim no peb lub nplaj teb nuav txawv heev na. Vim has tas txiv loj puas tas, ua le kws kuv naj nub has rua kuv cov me nyuam, yug tos yug pum tes toj pob tub tu taag, tos yug pum tes nws tub ua taag. Nws nuav toj pob tu rua yug saib npaum nkaus muaj ib tug ua. Mas cov hluas mas puab has tas yog tsis muaj nyaj muaj kub lawm aav tsis khov es nws nuav aav txhaj tu. Le kuv has rua mej na, yuav tsum yog lub ntuj ua lawm es txhaj le kaw teeb meem luj tshaj plaws. Nws nuav nyob teb chaws sab Axias tim u mas teeb meem luj tshaj plaws, muaj txhua tsav txhua yaam tshwm sim lug qha tau tej yaam tas. Qhov ntawd yog Tswv Ntuj lug ua xwb mas peb yuav tau sib hlub. Peb nyob lub teb chaws twg los peb yuav tau sib hlub, peb tseg txuj kev kws peb yuav mus ua tej yaam phem tej yaam tsis zoo. Qhov nuav txug lub txheej lub tam txug tam txug kees lawm, lub ntuj yeej yuav tig kuv dlav rua peb zej tsoom Moob lug tuav lub qaab ntuj nuav, es luag txhua haiv neeg luag txhaj le lug saib peb cov Moob los luag ca lub ntuj ca luag zoo txaus, lub ntuj ca luag txawj txaus luag ntse txaus lawm. Tom ntej no lub ntuj yuav lug khu peb cov Moob kom peb cov Moob nrug luag zoo ib zag. Vim has tas lub ntuj tsim dlai aav luaj pua no, Moob yog tus tij laug taag nrho txhua haiv neeg nyob huv lub nplaj teb no, Moob yog tij laug na. Ces Moob txhaj le ua tau lub sab ntev rua Moob tej kwv taag nrho txhua txhua lub teb chaws, txhua txhua haiv neeg nyob huv lub nplaj teb no tes Moob yog tij laug taag nrho lawm. Ces tom ntej no moog txug lub caij lub nyoog lub ntuj yuav tig, lub ntuj yuav paab, mas peb Moob yuav tsum muaj haiv xwb xwb le, peb Moob yuav tsum muaj teej muaj tug xwb xwb. Tab sis yog peb tsis koom sab, peb coj le naj nub nuav peb coj es, peb tseem yuav cuab coos koj xeem kuv xeem, peb tseem yuav cuab coos koj paab kuv pawg, peb tseem yuav cuab coos tub nom tub tswv, yog peb tseem yuav has le nuav tes peb tseem yuav txom nyem ntxiv na, peb tseem tsis zoo os. Es yog thaum twg peb tsis txhob lug has qhov ntawd lawm es peb tsis txhob has tas, koj yog xiab nom kuv yog xiab tswv, koj yog caj ces zoo kuv yog caj ces zoo, koj tsis txhob tas koj yog tub ntsoj tub ntsuag, peb tsis txhob has tas koj yog tub ntsoj tub ntsuag tub ploj tub pluag, koj tsis txawj tsis ntse, koj lug tuav tsis tau. Tsis tas le los koj yog xeem tod kuv yog xeem pem, yog peb tseem coj le nuav tes kuv xav tas ntshe lub ntuj yuav tshau cov neeg phem kuas tag nrho es lub ntuj yuav tseg cov txom nyem los lub ntuj yuav tseg cov kws lub ntuj has tau ntawd xwb na. Mas peb tuab neeg nyob nplaj teb nuav txhaj le muaj teeb meem ntau ntau yaam. Mej yeej saib huv YouTube muaj teeb meem ntau ntau yaam rua peb cov Moob nyob txhua lub teb chaws los peb ntsib teeb meem taag le. Ua peb lub neej Moob nyob lub qaab ntuj nuav txhaj le muaj kev nyuaj sab nyuaj ntsws, mas vim yog tuab qho peb tsis txawj sib hlub, peb sib rhuav sib tawm tsam le ub le nuav lub ntuj txhaj tshau peb na. Lub ntuj txhaj le tshau haiv neeg, tshau txhua txhua lub teb chaws nyob lub nplaj teb nuav, tes txhaj raug txhua leej txhua tus, leej twg tsis ncaaj tsis zoo, leej twg ua neeg phem neeg tsis zoo huab noj huab haus, leej twg dlaag noj dlaag haus, leej twg ua kev phem kev tsis zoo los lub ntuj yuav muab tshau moog kom taag na. Tshau moog kom taag, lub ntuj yuav tseg cov neeg zoo, cov neeg kws dlawb dlawb huv huv, zoo nkaus lub ntsab es lub ntuj yuav tseg lub puv puv los yuav tseg lub zoo zoo, es coj moog cog lawm kom tuaj kaug le kws lub nplej xwb. Lub kws tas lub ntuj muab dlej tsau hauv yuav ntaab lawm tes lub nuav lub ntuj yuav muab tshau moog pov tseg, lub ntuj yuav tsis yuav no na. Mas kuv has le nuav rua peb cov Moob, peb txawm yuav moog ntseeg rua hom twg, ntseeg txuj kev cai twg los peb yuav tau hlub peb cov Moob. Peb yuav moog ntseeg rua kev cai lawb dlaab los peb yuav tau ua ncaaj. Peb txawm yuav coj qub kev cai, txawm yuav coj haiv txuj cai twg los peb yuav tau hlub peb cov Moob. Es tsis txhob tas koj moog ntseeg Vaajtswv tes koj thuam kuv, kuv coj qub kev cai ces kuv thuam koj. Peb yuav tsum ees rau lub ntuj yog tus tsim rau peb, lub ntuj muab kaab lig kev cai rau peb coj. Es peb tsis coj peb tej peb tug, peb mus nrug luag ntseeg kev cai ntseeg ntuj los peb yuav tau ua ncaj ua nceeg. Peb tsis xav has tas peb mus ntseeg ntuj lawm peb yuav ua li, vim has tas tog peb Moob muaj teeb meem luag lub luag txhua lub teb chaws tsis tawm xov xwm, mas pheej tawm peb cov Moob kws peb mus ntseeg ntau ntau hom es peb ua tej yam tsis zoo ntawd los peb moog coj le nuav peb cov Moob, coj tuab yam le nuav peb nyob lub teb chaws twg los peb txhad le muaj teeb meem no na. Mas kuv has rau mej cov Moob nyob thoob plaws lub qaab ntuj no has tas mej yuav tau hloov qhov nuav, es mej mus ntseeg hom twg los mej txhob sib tsawm sib ntxub sib ntxaug. Mej tsis txhob cuab coos has tas koj yog kuv paab kuv yog koj pawg, koj yog tus cov ntseeg le nuav kuv yog cov ntseeg, koj qhov yog kuv qhov tsis yog, peb txhob ua le na. Peb cov Moob os, yog mej hnov kuv has lawm los mej txhob ua le. Yog mej yuav mus ntseeg hom twg los ntseeg kom ncaj ncees, tsis txhob has tas yuav mus ntseeg ua tej yam sib rhuav sib tsawm, txhob mus ntseeg tej yam kws has tas koj yuav rhuav koj haiv neeg, kuv yuav rhuav luag txuj kev lig kev cai, kuv yuav rhuav luag kaab lig kev cai, rhuav kho tshawm, peb txhob ua le na. Yog peb tsis tsum tag, naj nub no txhua txhua tus raug teeb meem los vim tuab qhov kws peb sib rhuav. Lub ntuj txhad le ua es cov ntseeg los txhad muaj teeb meem, cov qub kev cai los txhad muaj teeb meem. Tab sis raws li kuv hnov hub YouTube mas peb cov qub kev cai tsis tshua muaj teeb meem li kws puab cov mus ntseeg kev cai tshab no na. Puab cov mus ntseeg kev cai tshab mas yeej hnov tag mus li, xov xwm yeej qha tag mus li has tas ua tus tod ua tsis yog, tus peg ua tsis yog, tus tod ua tsis ncaj, tus peg ua tsis ncaj, yeej hnov tag mus li no na. Mas kuv has le nuav rau peb cov Moob xwb, yog mej leej twg hnov los lug kws yog los mej ho noog moog, lug tsis yog los mej txhob thuam na. Vim has tas peb coob leej ntau tus, ib leeg yuav tuam ib tsaug taw, ib leeg yuav has ib lus, peb cov Moob txhad le yuav xeev txug txuj kev zoo, peb txhad yuav xeev txug txuj kev ncaj ncees es lug coj peb haiv tuab neeg os. Uas yog has tas kuv has mej thuam kuv, mej tawm tsaam kuv, mej has kuv tawm tsaam mej, yog mej coj le nuav ces yuav tam twg los peb Moob yuav tsis nrug luag zoo na. Mas kuv has le nuav rau mej thoob plaws peb cov Moob thoob plaws rau lub qaab ntuj nuav xwb es kuv vaam hab ca sab tas mej hnov kuv tus yawm thaub ib ob zaaj video no los mej yuav tsis tu sab na, mej yuav tsis xaav le caag. Mas kuv vaam hab ca sab tas mej cov kwv tij nyob txhua lub teb chaws los kuv ntseeg has tas mej yuav coj le kuv has, mej yuav xaav le kuv xaav es peb yuav ntsib kev noj qab nyob zoo lawm tom ntej, es seb peb puas nrug luag muaj teb muaj chaw, puas nrug luag caij ib haiv neeg na, es nyob zoo tag nrho. Peb cov Moob thoob plaws lub qab ntuj no kws muaj peb cov Moob nyob los nyob zoo tag nrho mej lug rau 2020 tom ntej nuav moog na, es nyob zoo mej os.